Дапхуэдэ щӏыкӏэу Алыхьым фӏыщӏэ зэрыхуэпщӏын хуейр? Псом япэ зэбгъэщӏэн хуейщ хъугъуэфӏыгъуэр Алыхьым къызэрыбгъэдэкӏ, атӏэ нэгъуэщӏкъым. Адэкӏэ а фӏыгъуэхэр къыплъэӏэсмэ, уи ӏэпкълъэпкъкӏэ, уигукӏэ, уи бзэкӏэ фӏыщӏэ пщӏын хуейщ. Мис аращ фӏыщӏэ зэращӏыр. Атӏэ, Алыхьым ущигъэунэхум и деж фӏыщӏэхэм уемыпцӏыжын папщӏэу къызэрыхэкӏын хуейр мис мыпхуэдэущ. Псом ипэ хъугъуэфӏыгъуэр къыплъэмыӏэс щӏыкӏэ ди гур Алыхьым епхауэ, етауэ щытыныр, нэгъуэщӏ мыхъуу. Алыхьым и фӏыгъуэхэр къыплъэӏэсмэ, фӏыщӏэ хуэпщӏыныр, уигукӏэ, уи бзэкӏэ, уи ӏэпкълъэпкъкӏэ. А хъугъуэфӏыгъуэхэр къыплъэмыӏэс щӏыкӏэ уи гур Алыхьым епхауэ щытын хуейщ. Иныкъуэ цӏыхухэр гъуэгум щрикӏуэкӏэ ялъагъу унэ быдапӏэхэр, унэ зытетхэр, кхъухьхэр, машинэхэр, мафӏэгухэр, дунейм тет хъугъуэфӏыгъуэхэр. Цӏыхубзхэрикӏ мэщхьэхъуапсэ и псэ епсэлъэжурэ, ерэ шейтӏаныр къепсалъэу къыщӏэкӏынщ. Къыжреӏэ, Сыт хъунт сондэджэр, ерэ унафэщӏ, ерэ министр, ерэ миллиардер укъицӏыхуамэ, тхылъымпӏэ лъапӏэ, чек къэухь имыӏэу къэбгъэсэбэпыну къуитыну, ерэ къыбжиӏэну, къащтэ, узыхуейм хуэдиз мы къэралым щыщу, узыхуэмейр къэгъани. Пэжӏэ? Цӏыхум я нэхъыбэр апхуэдэущ зэрыщытыр. Жэнэтыр къыщалъэӏухур хэт и деж? Хэт ищӏэрэ? Жэнэтыр къыщалъэӏухур хэт и деж? Алыхьым и дежщ. Икӏи зымикӏ хузэфӏэкӏынукъым жэнэтыр къуитыныр Алыхьым къыщынэмыщӏа. Тэмэм. Ерыскъы хэт и деж къыщалъэӏухур? Алыхьым и дежщ. Атӏэ а гупсысэхэр къызыбгъэдэкӏыр Иблисщ. Абы къикӏыр Алыхьым ущымыгугъыу нэгъуэщӏ ущыгугъыу аращ. Фелъэӏу, жи. Хэт узэлъэӏунур? Псэууэ мылӏэжынум. Адрейхэр-щэ? Адрейхэр лӏэжынущ. Мис аращ нобэ щӏызэхэтхэр иныкъуэ цӏыхухэм къыжаӏэу. Сыт дэ къэралым унафэщӏым къытхуищӏар? Сыт дэ щӏэныгъэлӏхэм къытхуащӏар? Дэнэ щыӏэ хьэрып къэралхэр? Сыт къыпхуащӏэну узыхуей хьэрып къэралым, къэралтетым и унафэщӏым? Сыт абыхэм ерыскъы я ӏэмыщӏэ илъу ара? Мис аращ апхуэдэ цӏыхухэр цӏыхубэм я гур ирапха иужькӏэ а лӏэжынухэм, а тхьэмыщкӏэхэм. Мэунэхъухэр. Долъэӏу Алыхьу Лъагэ Лъапӏэм дыкъихъумэну. Къыжаӏэ абыхэм, хьэрып къэралхэм я унафэщӏхэр дэнэ щыӏэ? Сыт къыпхуащӏэну узыхуейр хьэрып къэралхэм я унафэщӏхэм? Сыт къыпыпхыну абыхэм? Хэу аращ ахэри. Къыжеӏэ Алыхьым, щыгугъ Алыхьым. Псэууэ мылӏэжынум. Адэкӏэ къыжеӏэ, Ипэжыпӏэкӏэ Алыхьыр къэвгъэнауэ фызыхуэпщылӏхэм фэ ерыскъы къыватыфынукъым. Алыхьым и деж къыщыфлъыхъуэ ерыскъы. Нэгъуэщӏым и дежкъым, атӏэ Алыхьым и дежщ. Ерыскъыр Алыхьым и деж къыщалъыхъуэр, икӏи езым фыхуэпщылӏ, жи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Алыхьым ухуэпщылӏыныр ерыскъы бжэ къыщӏыпхузэӏуахым и щхьэусыгъуэщ. Атӏэ ипэкӏэ зи гугъу тщӏа ӏуэхугъуэ уи щхьэм къихьэхэм я щхьэусыгъуэр уигу Алыхьым зэромыпхаращ. Зэзэмызэ хъыбархэм ину тетхауэ тлъагъухэр-щэ? Дэн щыӏэ хьэрып къэралым тет унафэщӏхэр, даӏэ хьэрып къэралхэр, даӏэ мор, даӏэ мыр, сыт къапыпхыну узыхуейр абыхэм?